Добрый день, дарагія гледачы. Я навуковец, пісьменнік, лаўрэат Дзяржаўнай прэміі Беларусі. 50 гадоў прапрацаваў в Акадэміі навук, літаратуразнавец, гісторык. Вось я прыехаў у Круглае. Тут радзіма маёй жонкі. Тут я звязаны з гэтым краем, з этой вёскай, якая калісьці была пасля гарадскі пасёлак, цяпер горад. Тут моя дача, і таму я вось тут часто бываю. І бібліятэка круглянская таксама мой амаль родны дом. Вось так мяне папрасілі, каб я расказаў вось пра свайго бацьку. Мой бацька Антон нарадзіўся 1911 годзе в городе Новогрудку. Вось это за польскім часам заходняя Беларусь была под Польшчай. Вось, і в этом городе ён вучыўся, атрымаў прафесію у прыватніка аднаго майстра. Ён в 1930 годзе кончыў такую школу падрыхтоўчую на столяра і атрымаў адпаведны дыплом. І паколькі ён з беднай сям'і, ён адразу, конечно, адпрацоўваў кіраўніку этой фірмы, якая яго рыхтавала, адпрацоўваў некалькі гадоў, а пасля змог нешта рабіць, як столяр, шафы розныя, сталы, вокны і так далей. І ён быў майстар, конечно, вельмі здольны. Я крыху помню яго, вось як часамі прыязджалі людзі, прывозілі за тое, што ён зрабіў прыгожа шафу, полку, і нешта клалі, некае збожжа, ці муку, то там ці кусок сала. Вось. Так што мы былі пры ім неблага себя адчувалі. І ён, а я нарадзіўся каля Навагрудка, вёсцы каля станцыі Наваельня, яшчэ да вайны. І там я з маці жыў, там радзіма маёй маці в этой вёсцы. Вось. І таму бацька збіраў грошы, зарабляў грошы, каб купіць кусок зямлі, тады яшчэ пры Польшчы зямля каштавала не танна, даволі дорага. І каб пабудаваць хату, ён 37-м годзе, да, нарэшце купіў зруб в бліжэйшай вёсцы, перавёз яе у горад невялікім куску зямлі, які купіў у мясцовага памешчыка. Вось, пабудаваў эту хату, склаў, затым, конечно, дах адпаведны і так далей, элементарна падрыхтаваў. І тады, я помню, в 37 годзе, вось, это было мне 2 гады, як мы з этой вёскі з маці пераезджалі у Новогрудок горад і ў гэту новую хату. Затым праз 2 гады нарадзілася мяне сястра Ванда, так што моя маці сялянкай простай, якая даглядала нас дваіх, і мы, конечно, жылі б неблага, бо бацька быў майстар на все руки. Вось, помню, ён працаваў недалёка будынак, які цяпер в Навагрудку раённая бальніца будаваўся, ён там вокны рабіў, дзверы і так далей. Але пачалася вайна, і вясною 41-го года яго забралі ў войска. Што цікава, што ў яго брат родны старэйшы, і дзеці ў яго былі старэйшыя. Але гэты брат Стась запісаўся сябе як паляк. А мой бацька пісаў сябе беларус. І паколькі новыя ўлады, савецкія ўлады, відаць, так разумелі, што беларус — это больш надзейны ваяка будзе, яны яго забралі. Вось, хоць сапраўды яго роднага брата дзеці былі старэйшыя, а мы зусім малыя. Сестра было где-то 3 гады, а мне каля 5 гадоў. І пайшоў. Служыў ён на Беласточчыне, Беластоцкая вобласць до войны была ў укладзе БССР. І помню, некалькі пісем прыйшло ад яго. Там горад Саколка такі в Польшы ёсць, Тыкоцін. Вось. А пасля вось, пачалася вайна айчынная, Гітлер напаў на Советский Союз, и не толькі тысячи, а мільёны чырвонаармейцаў, многие из них зусім мала падрыхтаваныя былі, попали ў палон, былі хто расстраляныя, нехта, тым ліку мой бацька, бачылі, попаў у палон і быў у канцлагеры. Затым чуткі такія, это рассказывали тыя, хто вярнуўся, землякі з Наваградчыны, што быццам бы ён з нейкім земляком уцёк з палону, з лагеру і дабіраўся сюды, вось, у бок роднага горада, але прапаў. І невядома, якім чынам, дзе, напэўна, где-то попаў, конечно, немцам в руки і расстраляны быў. Так што я не ведаю, дзе ён пахаваны, у якім прыблізна край, раёне Гродзеншчыны, напэўна, уже да Гродзеншчыны. Вот. Вось. Так што, дзякуючы менавіта этой бядзе, мы, маці малаграмотная зусім, з цяжкасцю нас гадавала, і я помню, якія былі цяжкія гады, военные и послевоенные, голод, холод, не было чего одеть, обуть. Я нават у школу, помню, новогрудскую ходил, калі цёпла было, босы. Вось так, ну неяк вот кончыў школу і змог пробиться, бо вучыўся неблага, поступил в университет, кончыў университет, беларускі на філфак, і вось нават 50 гадоў адпрацаваў Акадэміі навук. Вось, і вспоминаю заўсёды это свайго роднага бацьку і шкадую, што ён так не вярнуўся з вайны. Толькі была павестка ўжо значна пазней, пасля вайны, што прапаў без весткі. А раз прапаў без весткі, так такое было подозрение, што, магчыма, здаўся ў палон немцам і астаўся жывы і дзесьці жыве яшчэ. Бывало і выпадкі, што праз гадоў 10 где-то з Англіі ці з Амерыкі прысылаў пісьмо, хто выжыў. Ось. І таму, паколькі не пагіб, а прапаў без вестак, то было подозрение, што где-то ён, кажуць, схаваўся, здрадзіў, і таму маці маёй не плацілі ніякай пенсіі. Вельмі доўга не плацілі, дзесьці толькі калі ёй где-то 70 гадоў з гакам стала, где-то каля года 80 ёй нарэшце сталі плаціць. Да, заўсёды вспоминается і шкада, што няма, не вярнуўся. Фактычна, Яго забралі, як яму было 30 гадоў. Вот. І загінуў, ну, написано там, пропал без весткі в 1944. То есть, як Ісус Христос 33 гады, магчыма, так. Ось, і калі мне часамі, як кажуць, як, ну, фантазіі такія, што калі б была магчымасць, каб кто-то сказаў, як нейкі цуд, з кім ты хацеў бы сустрэцца, так я бы заўсёды сказаў бы, хацеў бы сустрэцца з бацькам. Але цяпер я для яго быў бы ўжо дзедам, а ён для мяне унукам, бо у мяне сапраўды унук ужо 40 гадоў. Ось. Бо мне таксама ўжо набліжаецца, праз год будзе 90, дай Бог, што можа яшчэ надзея такая, што можа я яшчэ і пражыву крыху, бо маці моя, хаця ў бедоце, галоце, вось неяк, слава Богу, пражыла амаль 99 гадоў. Ну вот такая гісторыя. Ну, бацька быў такі працавіты, ну, кажуць, столяр — это работник руками своими и головой. А вот тут на партрэце, а партрэт гэты зроблены дзесь прыблізна у годзе 39-м яшчэ. А ён выглядае як інтэлігент, такой ясёнцы з поясам, под гальштукам, вельмі так. У мяне ёсць яшчэ здымак яго маладзейшы, ён по такой форме як бы солдата польскага, і аўтограф. Автограф по-польску, ну, такі не вельмі акуратна. Відаць, што ён не мог, конечно, солидно вучыцца, потому что бацькі яго бедныя таксама, і ён, магчыма, толькі пачатковую школу кончыў. Ось, і там ён, это подпись той под тым партрэтам 1932 году. Ось ён маёй матулі, яшчэ незамужняй, ось падпісаў гэты свой партрэт. Ось, і яны жаніліся где-то праз год. І так рассказывали, что ён быў каталік, а матуля моя праваслаўная. І ён хацеў, каб яна таксама прыняла каталіцтва. Яна там у мястэчку мясцовым на ваельні хадзіла да ксяндза і падрыхтаваў крыху да этой споведзі. Ось, ну, і яна як бы прыняла, перайшла ў каталіцтва, але на самай справе яна наведвала церквы і касцёлы ў Навагрудку і святкавала святы як па каталіцкім абрадзе, і па праваслаўным, была вельмі верующая, шчырая, вось, гаратніца. Ну, вот такое маё жыццё. Так мой бацька. Ось, ну, я кажу, што у бацькі быў толькі адзін брат. І брат таксама быў таленавіты. Ён на год старэй майго бацькі. Бацька быў столяр, а той шавец, это значит сапожник. І акрамя таго, ён настолькі здольны, што да канца жыцця, я помню, ён умеў рамантаваць самыя розныя старыя прыёмнікі, радыёпрыёмнікі, розныя гадзіннікі. А калі быў малады, то ён быў некалькі гадоў чэмпіёнам Навагрудскага ваяводства по боксу в лёгкай вазе. Вот такі быў мой дядька Стась. Родны. Кут, родны горад мяне заўсёды цягне, зразумела. Ну, а тут вот в сувязі з тым, што адсюль моя жонка Марына, біёлаг, і радуюся, што і тут і горад стаў пахарашэў. Вось Навагрудак, Круглае і Мінск, давучыўся тут, узвысіўся як вучоны і пісьменнік і недарэмна пражыў жыццё, дзякуючы таму, што вот мяне стварылі мой бацька Антон і моя матуля Мар'я Паўлаўна. Ну, дзякую за эту размову.